Амма и ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ духуш хӀума ду. Стаг бусалба хиллачул тӀаьхьа дин чуьра аравала кхерам болуш ду. Цундела боху Дала: «Я айюхӀаллазина аману», хӀай ийман диллина нах, «ман яртадд минкум Ӏан динихӀи». Нагахь санна мила валахь шух аравалахь шен дин чуьра. Цо хӀун гойту аьлча, ийман диллина хиларх стаг дин чуьра араволуш кест хуьлуш хилар. Нагахь санна цо дин чуьра араволуш долу хӀуманашах цхьа хӀума дахь. И дуьххьара дин чуьра араволуш долу хӀуманашах хӀума хӀун ду хьуна аьлча, иза аш-ширку биллахӀи, АллахӀаца накъост вар ду. Нагахь санна стаго АллахӀаца накъост вахь, иза цо ла илаха иллаллахӀ аьлла долу дуьйхи цуьнан. Дуьйхи цуьнан иза цо йина йолу Ӏамалах бала пайда боцуш кхидӀа. АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара: «Ва къадимна ила ма Ӏамилу мин Ӏамалин фаджаӀалнаху хӀабаан мансура». Сурат Фуркъан чохь. Шена тӀебаьхкира и нах, боху АллахӀ Дала, яккхий дика йина Ӏамалш йолуш лаьмнаш санна. Лаьмнаш мел даккхий ду? Уьш санна хаза яккхий йина Ӏамалш яра церан. Амма ша уьш шена тӀекхаьчча, буйна йоьллина йолу чан мох тухий, дӀаса муха кхуссур яра? Эцу кепара ша церан и Ӏамалш дӀасакхиссира, боху АллахӀ Дала. Бахьана хӀун ду? Цара ла илаха иллаллахӀ ца аьллера, я аьллачул тӀаьхьа дохийнера, я Делаца накъост винера. ТӀаккха Дала шеца накъост вина волчунан Ӏамал къобал еш яц. И ду цигахь дерг.